بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера суннат дуьсур ду вай. 163-гӀа ду вай хӀара, иза суннатул Ӏамал. Болх бар суннат дуй, и дуьсур ду кхо. لا يعرف الإسلام ما يسمى بالبطالة. Бусалба динехь болх боцуш, безработица олу цунах. И безработица бохуш долу хӀума, и понятие яц боху. ТӀаккха ولا يعرف боху أن يعتمد الرجل في رزقه على عطايا الناس ومنحهم. ТӀаккха бусалба динехь девзаш хӀума дац боху стага шен рицкъанехь наха луш долу хӀума дуй, оцаьргара шена, цара лур ду-кх шена бохуш, оцу хӀуманна стаг тӀетийжар хӀума бусалба динехь и хӀума девзаш хӀума дац и боху. Ай, вай динах хӀума дац и боху. بل يعرف الجد والعمل боху. Бусалба динехь девзаш дерг хӀун ду аьлча, стаг къахьоьгуш хилар, оцу тӀехь шен ницкъ кхочуш болу болх бан гӀерташ хилар. ويعرف боху بذل الجهد والطاقة. Иза ахьа йолу энерги дон дӀаялар, и дон кхо а ца еш, хьо цхьа хӀума деш, къахьоьгуш хилар, бусалба динехь девзаш дерг и ду боху. Цундела пайхамар суннат дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, أن يعمل, болх бар, وأن يأمر الناس بالعمل, нахе болх бе алар, иза пайхамар суннат дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقد روى البخاري, имам Бухаричо дийцина, عن المقدام бохучунах, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла цо: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. Цхьана стага гӀоле йолчо яа хӀума ца йиъна хьуна, шен куьйга даьккхинчунах цо яар санна. Ай, ахь хьайн куьйга даьккхина долу ахчанах ахь юуш йолу яа хӀума юй, и санна гӀоле Ӏамал хир яа хӀума хир яц хьуна боху ахь юучунах. وإن نبي الله داود عليه السلام, Делан пайхамар хилла волуш волу Дауд вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, иза كان يأكل من عمل يده аьлла цо. Иза вара хьуна шен куьйга ша даьккхинчунах юуш вара хьуна боху. Ай, шен лелош, шен куьйга лелош цхьа болх хилла цуьнан, цуьнах ша доккхуш долу рицкъанах цо яа юуш. فأفضل الطعام, цундела муаллифо боху, жен яздинчо, гӀоле йолуш йолу юург, оцу пайхамара аьлла долчунна тӀедоьгӀча, هو الطعام الذي اشتراه المرء من كسب يده. Къонахчо шен куьйга ша даьккхина долу рицкъанах цо юуш йолу яа хӀума, иза уггар гӀоле ю хьуна боху. مع أن جودة الطعام المهدى أو المتصدق به قد تكون أعلى من ناحية النوع والطعم. Хьуна хилла дона цхьамма елла йолуш йолу яа хӀума, иза кхин гӀоле хила тарло хьуна боху, мерза хиларехь, дика хиларехь. Ай, масалан, ахь цхьа бохаман къахьегна даьккхина долу соьмах цхьа хьокхамми, тӀоберам, масалан, ийци ахь, и ахь бууш болу хьокхам, тӀоберам хьуна дуккха гӀоле ю хьуна боху. И юург хьуна дуккха гӀоле ю хьуна, хьуна цхьамма ван а веана, кхаьрзина уьстагӀ лучул а, масалан. ХӀунда и белла болу уьстагӀ ду хьуна, мерзий бу и, дикий бу и, механа беза хир ма бай иза, вукхул а. Делахь ахь хьайн куьйга даьккхина дууш долчунах дерг, и а уггар гӀоле ю хьуна боху. وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара оцу хьадисехь ма дира боху, أن داود كان يأكل من عمل يده. Дауд пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга даьккхинчунах шен рицкъ лууш вара хьуна аьлла, и хьахийра цо боху. وسبب تخصيصه, оцу хьадисехь и Дауд билгал элчано хӀунда вира хьуна аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, أنه كان ملكا, паччахь вара и боху. Паччахь волушехь, шен куьйга ша болх беш доккхуш долу ахчанах даар цо ша дууш долу рицкъ боху. ومصادر رزقه كثيرة. Цуьнан рицкъан некъаш дуккха шорта хир ма ду хьуна боху. Иштта волушехь а, оцу Дауда иштта болх бора боху. ومع ذلك, كان يحب أن يأكل من كسب يده. И некъа шен шорта долуш шеха оцу Дауда дезара цуьнан ша куьйга шен даьккхина долчунах рицкъ даа. Кхечу риваятехь Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن داود النبي عليه السلام كان لا يأكل إلا من عمل يده. Дауд, Ӏалайхиссалам, вара хьуна юург ца юуш, шен куьйга даьккхинчунах бен аьлла, кхечу риваятехь иштта деана и боху. وكان من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم أن يأمر الرجال بالعمل. Элчан суннатех дара хьуна боху омра дар. Божаршка омра дора цо боху, ай, де олий, بالعمل, болх бе алара цо боху бах. Цхьа болх беш хилла хӀуъа дай, مهما كان العمل بسيطا. И болх мелла цхьа кӀезиг болх и балахь, делахь болх бе олуш вара бах Пайхамар, Ӏалайхиссалам. وليس بالضرورة أن يكون في مجال التخصص. Хьо цхьа хӀуманехь специалист хьо вара аьлла де хьуна, специальностехь болх бе аьлла ца Ӏаш, кхиболу болх а бе олуш вара и боху бах. ТӀаккха, أو في الوضع الذي يروق للإنسان. Я адаман де хьуна шена цхьа безаш болу болх и ца хиларх, кхиболу болх де хьуна и бан йиш йолуш ма бу боху. ولكن المهم فقط أن يكون حلالا. Коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, аса беш болчу балхехь и болх хьанал хилар. Цуьнца ахь доккхуш долу рицкъ хьуна хьанал хилар и коьрта ду боху. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо элира боху, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لأن يحتطب أحدكم حزمة على ظهره خير له من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه. Шух цхьамма ваха а вахана, дечка даккхар дуй, кӀиш, юкъаш ягош йолу дона, цӀергахь ягош, масалан, хьалха, иштта лахьош лелаш ма хиллий нах. ТӀаккха дрова шайн дукха вай тахана заманчохь хир востребован хуьлуш ду уьш, масалан. Ваха а вахана шух цхьамма дечка даккхар, и дечка даьккхина гулйина йолу хӀума хьарча а йина, кӀирица дӀа а йиккхина, и шен букъ тӀе а тоьхна, и йохка а йоьхкина, цуьнах шена сом даккхар бохург ду цигахь лууш дерг. Шух цхьамма дечке а вахана, шен букъ тӀе и дечка диллар, خير له, гӀоле ма ду хьуна цуьнан, من أن يسأل أحدا, цо цхьаьнга цхьа хӀума доьхучул а, ахча дехийла цуьнга, я кхидерг дехийла цуьнга бен дац, فيعطيه أو يمنعه. Ахь дехна волчо хьуна лойла цо иза, я хьо ца луш вуьдийла цо иза. И хӀума дечул гӀоле, и дечка даьхна, и болх бар гӀоле боху. بل عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في رعي الأغنام. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу уьстагӀий даржош болх бина хьуна цо боху. Пастух болх бина цо. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, оцу элчанах лаьцна дийцина цо, قال, цо элира аьлла: ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. Дала цхьа а пайхамар ваийтар ма вац боху, уьстагӀий кхаьбна волуш бен. Ай, пайхамарш хьалха хилла болу берриге пайхамарша уьстагӀий кхаьбна нах хилла уьш боху. Жа даржош лелла нах хилла бу уьш боху. فقال أصحابه, тӀаккха элчан асхьабаша хаьттира боху: وأنت؟ аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа? аьлла хаьттира цара боху. فقال, элчано элира боху: نعم, ша кхаьбна аьлла. Ша даржийна уьш, كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. Ша и къарарит бохуш дерг, и меттиган цӀе ю аьлла деана ду иза, тӀаккха уьш кхин къарарит дийнахь гӀолон аьлчи, динар, дирхӀам бохуш хилла церан сом, эцу хенахь лелош хилла долу динар деши ахча ду, дирхӀам дети ахча хилла. Оцу деши дети ахчанах цхьа кӀеззиг долуш долу дакъа дуй, эцунах къират олуш маьӀна лелош хилла боху. ТӀаккха оцу деши детех йолу шена кӀезиг луш хилла долу ахчанах хиллехь иза, я къарарит бохуш йолу меттигашкахь цо уьш даржош хиллехь, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: كنت, ша вара хьуна, أرعاها, и уьстагӀий даржош, على قراريط لأهل مكة. Маккахь болчу ахӀлу буй, оцаьргара де хьуна, и цара луш долчу оцу къараритеххий, я оцу къарарит бохуш йолу оцу меттигехь, царна даржош лелла ша аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха исбаьхьа дажадар и маьӀна хӀун хилла аьлча, оцу пайхамар дӀабахана хилла болу берриге пайхамарш хьокъехь, и исбаьхьа дажош волу стагана дукха хӀума Ӏема боху боху. Дено сарралц царна тӀаьхьа воллучу хенахь, собар Ӏема царна боху цуьнца. ТӀаккха и дӀасадевлларш тӀегулдан гӀертар цуьнан, тӀаккха царна тӀедоьгӀна борз кхерам балахь, и борз юхатоха хьожуш хилар, тидам беш хилар цуьнан, и уьстагӀий вовшийн юккъехь церан амалш йовза а йовзий, тӀаккха царна юккъехь къастам бан хууш, цхьаерг цхьаберг хьалхататта безаш балахь, ледоьгӀна цхьаболчух къинхетам бан безаш балахь, кхидерг далахь бохуш, дуккха хӀумаш, навыкаш юй, уьш Ӏама боху боху оцу балхо. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала эццахула чекхбовлуьйтуш хилла боху и пайхамарша, умматан уьш бахийтале, цхьана къоман уьш бахийтале, и уьстагӀий даржийна, и Ӏаьнна говзаллаш хилар цаьргахь боху боху. ТӀаккха нахана уьш, пайхамаралла царна тӀе а доьссина, нахана юкъа уьш баханчу хенахь, тӀаккха оцу нехан Ӏуьналла да, цаьрца дуьхьал дика хила, хила везачу кепара хила, церан дола да, Ӏуьналла да, говзалла хилар цаьргахь боху боху. Ай, практика хуьлуш хилла цаьргахь, так сказать. Цундела цаьргара дуккха пайданаш бела а белан, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хатамул анбияъ хилла волу, массо а пайхамарийн тӀаьхьара мухӀар таӀош веана хилла волу, кхин шел тӀаьхьа цхьа а пайхамар вала воцуш волу, цо 1400 шо сов хьалха цо бина болу белхаш тахана чекх ца бовлуш дуьне даьккхина ду-кх тахана бусулба дин даьржина, массо а маьӀӀехь бусулба дин ца девзаш меттиг цхьа наггахь ерг ца хилахь дуьнен чохь кхин хир йоцуш, мел дукха пайда бу цунах хьабаьлла. Керста нах тӀехь оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан услуб юй, цо и уммат кхиадар цуьнан метод юй, иза, эцунах уьш цец а буьйлуш, церан аьлла дешнаш дуккха дӀаяздина, тӀекхочун деша дан а дуьйш, тӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин», аьлла Дала, массо а Ӏаламашна къинхетамца бен оха вахийтина ма вац аьлла, баккъалла къинхетаме элча хилла-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فهذا يفتح الباب أمام الجميع للعمل». ХӀокху суннато, вай дийцина долу хӀокху суннато, массарна а дӀайоьллуш неӀ ю боху, болх бан. «ولا يتعلل أحد بأنه ينتظر عملا مناسبا». Цхьа а дуьхьал бехказавала агӀо яц боху. Суна безачу кепара болх нисбаларе хьоьжуш Ӏаш ву со баха, агӀо бац боху цигахь. «فأسوأ الأمور أن يبقى المرء بلا عمل». Уггар вон хӀума хӀун ду хьуна аьлча, къонаха болх беш воцуш висар, иза уггар вон хӀума ду боху. «ولا أفضل من اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчан суннатан тӀаьхьавазарел гӀоле долуш долу хӀума цхьа а да дац хьуна боху. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.